Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 5 tarík Októbar 2021, Azadi TV r fúañti añí Jalal Ahmed. Aijjar hóbor. Chin state or Tanglangot agor kuthót zazuk mari félaiye Bormar zalem militariye. UNGA r biyasan ókkol Rohingya mamala hál gorát Bormar uore saf baraibó hoór Bangladecór Prime Minister e. Facebook e duniyar society re hóraf gorí félar hoór Maheruk Gaye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsattú asté bell icon gán sibi do. Añárar social media r page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Gelde háftat Bormar zalem militariye Chin state town Tanglangot gari ekkánot guli fire gorí duizon manúic mari félai, aró duizonore zohóm goijjé. Zeçé mori giyói de héçe ekzon agor zaj accíl, zibá manúic ziín dorbodor óiye híinore modot goittó giíl de hían zana giyé. New Year hókumotor thaimot 70 bosóijja raltú kuthót zaj de Christian minister accíl, ar híbare gelde bicíbare zalem militariye guli mari mari félaiye buli local maincé zanaiyé. Tanglang town or maincólla raltú sahara hísabe accíl buli local manúic uggúaye nam nohói midiyare boyan diyé. Zalem militariye raltúr fúañti fúañti gasór ham goré de Ramcúngore yó mari félaiye, zeçé dunúzonore Christian dórmo mozin dafon goráiye de hían hóbor fa giyé. Zalem militari gulir hádsa yíanot duizon zohóm faiyé de hítara óilde 50 bosóijja Ze Feng adde 78 bosóijja Ta Heng de hían zana zar. Chin state or Christian leader ókkol loi dola ói sózon manúic iín wafes aiyé de héçe zalem militariye guli maijjé de hían zana giyé. Tanglang town ot zalem militari adde hátiyar dóriya dhair bútore larái soler de héçe town híanor becbák manúic ókkol dhákor fara ókkolot sahara loiyé de asé. Gelde cómbare aam maincór dái Chinland Defense Force, CDF e Tanglang town ot zalem militari uore hámla goijjé de hían zana giyé. Gelde September or 18 tarík CDF adde the Chin National Army e mili Tanglangor militari gáñthi ekkánot hámla goijjé, zeçé hítara 30 zon zalem militari force mari félaiye de hían zana zar. Híinor juabot zalem militariye town ot goli open guli fire goijjé, ziínot 18 wan gór adde hókumotor building báñgi giyói de hían hóbor fa giyé. Christian leader uggúaye oinno fedde héçe híbare zalem militariye guli mari mari félaiye, ar 8000 manúic town ot tákito de híin becbák dái giyói de asé. Gelde cómbare Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar hotá mozin Rohingya mamalar thíkade hál tuaibálla dec bidecór saf Bormar uore jari táibo buli hoiyé de hían zana giyé. Híbar hotá mozin 76 baror United Nations General Assembly, UNGA óiye de héçe Rohingya mamalat bicí biyasan ókkol óiye buli hoiyé. Rohingya mamalat de híanor hál tuaibálla UNGA t bicí biyasan ókkol óiye, ar añí biccác gorí de ki Rohingya ókkolore wafes hítarar decót de feçaibálla duniyai Bormar uore saf ókkol jari rakíbo buli Hasinaye boyan diyé. Híbar acá mozin Bangladecór nomainda ókkole international forum ókkolot Rohingya mamala tuli dóribo, ziyáne dec bidecór Rohingya mamala hál goitté samne aníbo buli hoiyé. Gelde September or 19 tarík Bangladecór Prime Minister UNGA t boyan dibálla New York sófor goijjíl, zeçé híbaye UNGA t COVID-19 Rohingya mosola daba hoór babote boyan diyé de asé. 5 dinor New York sófor híbat Bangladecór Prime Minister e 10 meeting gorí duniyar leader ókkol loi dola óiye de hían zana zar. Rohingya mamalat híbar dabi mozin mosola yián Bormaye foida goijjé, ar Bormattú mamala yián hál gorón saá buli hoiyé. Dec bidecóttu Rohingya mamalat ham gorí Rohingya ókkolore izzot hefazote bisar loi wafes nizor dec Arkanot de feçón saá buli Sheikh Hasinaye hoiyé de asé. UNGA t Rohingya mosola ókkol biyasana goríbálla gelde September or 22 tarík European Union, United Kingdom, Ireland, Saudi Arabia, OIC, Turkey, Indonesia, Gambia adde Bangladec mili event uggúa goijjé de asé. Rohingya bisarolla International Court of Justice, ICJ t Bormar hílaf genocide case soler de híanot Bangladece sát di zaibo buli Prime Minister e zanaiyé. Frances Haugen zibá age Facebook ot ham goittó híbar dabi mozin Facebook e maincór hefazotottún aró age nizor faida saá buli hoiyé de hían zana giyé. Haugen e midiyare interview diyé de héçe híbaye hotá iín hoiyé, ar híbar aró dabi mozin Facebook e society r kanun ókkol báñgi félar buli hoiyé. Aiyédde buidbare US or rajdháni Washington ot Haugen e court ot boyan dibo, zeçé Facebook or hílaf siyasi saf ókkol baredde hían dahá zar. Facebook e maincór hefazot nosai nizor faidalla bec ham gorí aiyédde hían US ot bicí siyasotdan ókkole agolóti hoi aiyédde asé. Añí Facebook ot ham goijjí de hían dekkí de ki Facebook e aam maincór faidattún aró nizor faidat bec diyan de buli Haugen e boyan diyé. Haugen or hotá mozin Facebook or areggúa app Instagram olla bicí juan ókkolottu demagi sehati biyaram ór buli hoiyé. Facebook e Bormat koumi nofrot foilaite sát diyé buli Haugen e hoiyé, zeçé gelde 2018 t Rohingyar uore zalem militariye genocide gorí baade Facebook e nizor golti mani loi hítarar platform ókkolot nofroti hotá foilaiye buli hoil de asé. Añára ehón duniyat malumator bútore táki de héçe hodún malumate aam maincór demagore asór gorít fare, ar Facebook e añárar society re borbad gorí sára duniyat koumi fitna foilar buli Haugen e boyan diyé. Haugen or dabi mozin Facebook e hítarar platform ókkolot nofroti hotá noforaibálla ham gorér hoi duniyare zanaileyó asolot karwai héddún nogorér, ar híbaye Facebook or hílaf bicí sabut ókkol zoma goijjé buli hoiyé. Yar ageyó mochúr newspaper Wall Street Journal e Facebook or hílaf research uggúa nelail, zeçé Facebook e research híba sóiyi no hoi dabi goijjíl de asé. 37 bosóijja Haugen 15 bosór fán Google Pinterest or dhíla dhoóñr dhoóñr kumpanit ham goijjé de héçe híbar dabi mozin golot malumat ókkol rukibálla Facebook ottú bekkúnottú hóraf torika asé buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimoror hóbor faibálla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.